lava taliyo ni ku kumi nino ni ngo kume hala bush ni kume hala tali ah ni ngo kume hala bush ni kume hala tali iyo ayikala ne ku lava lava taliyo ni ku kumi nino ayikala ne ku lava lava baby yo ni ku kumi baby ku ni nga rhandzana na wena ma ni nga tshembi a mi zama ku etlela a bya ha komi ku ra love again Na ku mi tlele njhani? Na hi tlele kahle ka a hi tlele kahle ngopfu. A ku na ku na swo tala. Voni ni lwanga kwala kaya. Ni vule lwanga boda kwala kaya ni nga mi byeli yena. Mabodas. Ma tiva namuntlha ni ri a humesela ka 2 liter ya cold drink. Coca-Cola n'wana mali. Mi titimurini mumu lowu. Ku tutumula koloko. Eh? Ku tutumula koloko. Hambi xithontswana n'wana mali. Swi- Hambi ri thontswi. Swi nga- N'wana mwana wa matandza. Mi matandza ku ya dyiwa na xinkwa ni nga swi tivi. A ma dya na xinkwa. A ma dya na xinkwa ma tiva o njha hi ku teka a phama. A hi a khani khani ku yisa glass ni ku ni la ku ta dya. Yi hi tsonana ngopfu sesi Njhani? luya. I tsonana ngopfu. A tshame kwala? Ni tshame na ye kwala. I lo Loko- za ku a fu. Se. A ngo za ku nga ni. A mi nyemuku ni hleva ni ri kwala. Hi ze hi ku hleva hi ku wa tsonana. Wa tsonana vonana swilo leswi a nga swi mbala. A mi tivi fashion. Mina jealous. A mi se jealous ka nampundzu. A mi tivi fashion. Nyanga ti dayina dayina yi ni dyele mali ya marhumbi yi Dayina Simon. Dayina A hi fambeni mi ya tshama hansi mi kokonyana moya hansi ka na mina ti-problem ya tiko leriwa a ni swi twisisi mi nga vilela fa mina tshama hansi tiko leri na mina ni fika kwala a ku na Tiko vanhu leri la. ra nyenyetsa Ra borha yi vana mhani yi swi va hi tshama hansi. I can't find ways to describe you. To describe, can't describe. Xi mi ti twini leti nga humelela ta yini? Chutelani mara ni nga si ze ni mi byela swo biha. Hayi khona va ri bumbula a nga ha ri kona. Ha njhani? Njhani? Swi endlekise ku yini? Bumbula i lovini. Yo! Mihlolo. Mihlolo mana n'wina. That's why ni we ni wa ni ba break ni we ni ba breakfast ni matini. Ma swi vona? Yi? A ma tiva ku ni wa breakfast. Mina ni ma tiva vusiku hinkwabyo a ni tlelangi ni karhi ni lorha tihlampfi ti karhi ti peluma ti karhi ti nghena ti huma. Hlampfi i nga yi i nga yi lorha mara yi ri matini mara. Mi ni lorhe tihlampfi ma tiva swihlampfani va n'wadududu ma tiva va karhi va ya henhla na le hansi ma tiva ni nga twisisi nchumu ni. Ma tiva ni phuxa bara ma ta ku wa ni ba break phone nga titwanga ni no tikuma ni ri hansi. Ba Mihlolo a Ma ta swi mihlolo. ta yehe Ma ta swi hlola swo Va ma ri tiva. lovi ni bumbula a nga ha ri kona laha A ni misaveni. a ni nga a hi nga lavani mara yi a swi nga a fana swo yinsa. Hayi khona. Hayi khona. Moni no hi Hawa eh mahungu wo mara hayi ku mi nwa cold drink swo yi n'we kahle kahle ku dyeni kahle kahle a mi a mi a mi manyanya ka Na hina cold drink leyi ha yi lava. Fikini kasi mi ri mi rila yini? Yi ni rila hi mali ya marhumbi ni huma ka gawula me yi ni fambi mbambeni leyi hinkwayo ni va ni lava na un'wanyana va ngo hi ye dayina. Dayina? Dayina. Mi n'wi lavela kwalaho Ni Dayina? n'wi lavela kwala va ri kwala ni wa dayina i khale ni khe ni lava. Ina i xa n'wi Dayina. I sesi wa mehe Dayina. Ve hi tshama kwalaho? Va ri tshama kwala no. Kumbexani na ku fika na mhani tivi munhu. Hayi ta va tshama kwala no. Se yo tsutsuma na mali ya marhumbi? I lo tsutsuma na mali ya marhumbi hinkwayo. A nga ni siyeli na peni, na peni ya ku peni. Leri tiko hi rona me ni fikise sweswo kwalaho. Va ndlise sweswi vonaka kwalaho. Ni swi ri tiko leri a ri kahle. A ri kahle vana mhani. A ri kahle n'wina. Na mina xirilo xikulu ngopfu. Muti lowu tiyindlu leti hinkwato dya mehe leti a ku ri dya bota va ta dyi teka dya dyiwa. Yi tiyindlu leti dyikulu. Dyikulu dya dyiwa. A mi chavi kwala? Na chava se ni na ku tshama na n'wina. Yi me na chava la. Mi ta tlela kwala mi nga chavi hinkwavo la. A mo lava ku ni gevenga A mi n'wina. nge mi geve. Mbekezana. Hey, Kapa. Banna. Hey, le kae na? Eh banna. Hey. Minjhani man? Oh, rona le kae Kapa? Ku endleka yini mi nga lo dyoka uniform? Ah, eish, ni nge swi twisisi. Ni ringeta ku tlhelela xikolweni man, ma tiva swilo swa mina a swi fambi man. Ni ringeta ku tlhelela xikolweni ndlela leyiwani ni tlhelerini. Se no vuya hi ndlela le xikolweni mata swi swa mina a swi fambi. Problem ya mina i mhani luya. A ni mi byeli ni ku mhani luya hi yena a ni lowaka. Swi swa mina a swi fambi. No feyila ni. I ku kahle kahle se ni na ku loko ni endla swin'wana ka yena ku nga vi ku ri na problem ku ma swi vona ku sweswi ni tlhelela exikolweni ni zama ku hetisisa ti-grade 12 ta mina ku ni ta kota ku ya mahlweni swi swa mina a swi fambi kapa loko ni khoma laha a swi endleki ku mhani loyi a ni tshama ni karhi ni n'wi vona loko ni ya le ka ka ngomngom leyi ni n'wi vone xivonini ni n'wi byela a endla endla swo tivana na yena sweswiwani ni tlhelele exikolweni ni mi byerini mhani luya mhani mahuri lowu la ngo ku Mhani i timhaka ta mhani mahuri i timhaka leti hinkwato Timhaka ta yena. problem ya yena i timhaka ta swakudya swi tele i ku loko me ni vuya nyana na peanut butter nyana ni vuya nyana na meleke nyana ni vuya nyana ni hi swona swi swi ni vangelaka problem pasa no Ah, ni ta pasa, ni ta pasa. lavo va ri i feyile grade 10 ka nharhu Ah, ni ta pasa i feyila grade 8 ka 5 swa fana loko ni ya ku maketeni loko ni ya ku maketeni va vulavula hi ti-grade 12 ni nghenile na la mara nhonya loyi fanele n'wi vona pulani ku lo ndleka hi loko voniwa xivoni phela ku na mhaka leyi ndlekaka va ngo ku na munhu loyi a voniwaka xivonini Mhani swi twa ni swi twa Mahori, mhani ende vanhu va le ku Mahori. feni mhaka hayi mani ye a ni ta ku swilo leswi ndhuna leswi endliwaka laha matikweni la la xitandini leswi swi endla endliwaka hi yena a swi tivaka A swi tshama swi endleka ku munhu a voniwa vanhu vo xivonini. tala vo tirha ku vala va ri swilo swini swakudya Phela na me a va n'wana me a nga ha vuyi nsati wa mha a nga ha vuyi hi vona mhaka sweswi ni huma na na la ka muti ni ni zama ku ringeta ku maketa va kwalaha munhu wa grade 12 ku ze ni mi ni vona ni tlhelela xikolweni ka ende yi nge I timhaka pasi loko ta a ri mhani ko vona khomela holi famba ni landza nhonya luya mhani mahori fane a famba laha tikweni handle ka sweswi swena swi nge na mhani a ri na nsati a na ri na nchumu mo va ndhuna yin'wana ya ku a yi pfuni nchumu ene ndhuna yi fanele yi va na nsati hi ku ya hi swona Va ta luza vundhuna hi mhaka Loko mhani ni twa xin'wana va ni pulani mo ni na n'we mo tlhelela xikolweni mi ta pasa na a ni ta pasa na lowa Ni mi hlamuseta xitori mutini laniwa na ha ku fika ni lava na muti wa buti va ku wa lowa buti va n'wi dlayile na xidumbu xi kwala ni swi tivi se ni na ku tshama na n'wi kumbe a hi ta tiyisana phe na thava kwala Yi mhani nge lunghi kwala. Se mi ya tlela kwini Yi kwala na yi. Ka dyiwa laniwa Ku dyiwa yini? Ku hinkwaswo leswi mi swi lavaka dyiwa mi ya tlela kun'we Mara ka chavisa. Mi nga ze mi loko ku na laniwa mi nga chavi mi nga chavi mi loko mi pfuka lela kwala. Mi ta tlela mi nga vileli. A ta ku yi. Ku na mali ya marhumbi va yi dyerini ta ku yi. Mi nga vileli na mi mali ya xidumbu va dyini. Ta ku yi ta tlela. Ntsena hi fambisa kwala. Nsati loyi u tshama a kha a kumiwa swivonini ku wa loya i n'wansati wa njhani mara swakudya hinkwaswo hayi mani hayi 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 u ni tsakisela tiko n'wansati loyi ndzawini mani ndzawini so hi baba ndhuna mani mahori va kwihi n'wi vhakela hi va ndhuna hi mani mahori Va hume va ku va ya tinhlampfini musi wa byela mina. Mi ri? Va ya tinhlampfini. Va ya tinhlampfini? And ma swi twa va tlhela va lava na xixevo, a na nga xavi xixevo. That's why a rila rila hi swakudya mhani Eh, luya. Ka ku ndleka hi yena mhani luwa. A nhlampfini i yo kheka guxi. La a nga xavi na hakela rent la a nga xavi xixevo. Loko i xava matandza teka a dya. I xava lexi wa xi lava i xava lexi lava xa se o swi le rivaleni i la nga ku guxeni i ye tinhlampfini. Hi laha sweswi ndhawu ku a famba a kha a rilela swakudya swa Ene swa ku futhi wa dya 80 katseka. kg swa swa free. I govu. I busy I hala govu nuwa va munhu n'wi kume luya. I xivonini. govu. Bandza ni nge pfumi nkotini Va munhu n'wi kume luya. xivonini I ku wa loya govu. i fanele a famba laha tikweni. That's why a nga ni khomi kahle swi mikisa na vuloyi kasi. N'wansati loyi wa A ni lowa, hlamba ku man. why a nga ni khomi kahle. Wa lowa, man. Eh, eh, that's why Ah, mata a nga ni khomi kahle. A ni hlamba ku why Swi ta mhaka ku njhani ku lowa. i ze yi kumiwa xivonini? Eh, wa lowa wa haha loko za yi kuma xivoni a ku na davulapa munhu yalowa Ene mfundhi swi ni n'wi lowa muprofeta ni n'wi tshemba hayi na mina lo. na mina swi tiva va ri a nga hembi luya va ri futhi a nga hembi total luya va ri yi vonisa swona swa mihlolo va ri luya vulavula mintiyiso ntse yi vona swo futhi luya Se i fanele a ntiyiso famba n'wansati loyi. a yi faneke a famba futhi a famba ni ta vhenisa na muti wa yena a ni ta sa ni tshame kahle ni wu na rent na ku hakela A rent a ni a mi ta vhe mi wu xava muti lowu wa n'we. a ni zi ni wu xavini Ni wu ka xava le- yena ni wu xava le ni wu xava ka le ndhuna ndhuneni. a ni ta nyika ngo ba ndhuna N'wansati loyi wa kombela ku ni ta n'wi yimela kwala ni. Eh. Ni ta vulavula na yena. a n'wi U fanele a tshameleni fika a famba. famba muti a ni ta vheli va ni wine muti Fanele hi n'wi- loko A ni ta a nga bela fambi hi ta moya. hisiwa. Yey, phela katsongatsongo ive khoma chekasi e kombeya a popela xihlangu xa ka e a popeya a va va mhani hawa Eh. N'wansati loyi- ingaku n'wana ka e yi cecela ka kheyexe creche hawa a popeya a pope i dya Ene loko i nga n'wi nyiki wa rini? xin'wana xin'wana U nga n'wi nyiki wa rini? wa rini kha fima ku hleva fima ku hleva ku hlangana futa i fima ku Na n'wina vulavula mi nga tshama mi nga tshama mi lava ku fe mhani. Hi ta ku yini a na hi nga a swi tivi ku kuma ndhawu yo tlela hi kuma Mi lava ndhawu yo ku wisa a hi nga swi tivi. Swa swa tikomba ku mi ni ready ku fa. A ni nga swi Fambe tivi. vavanuna A vo ni nga tivi tala nchumu. la va nghena va huma va nghena va huma va nghena va and loko va nghena huma wa fa. Ye. Mm. Mane futhi no nghena no non'wini wa nghala la musi. Oh. Ah, mara hi ku mi ta Mi ta n'wi ku a ni vulanga. hayi mara mi ta tiyisa a ni Fana mi ta n'wi famba, caca. nhwenya loyi Loko fana a famba famba. sana muti ta sa ni tshame kahle no sa rent Eh, ta ku a ta ni mi ta mina wu xava mi ta wu xava Eh, muti swi lowu. ta mi hatlisa mi mi ba mi ba nsimu A loko ka nga fambi wa wa tshwa. a swi ta mi hatlisa mi ku a hamba hatla Vona wa famba xivonini. ina xi vonini phe swi tikini a za vo xi vona i ntiyiso wa ntiyiso Phela phela swi i voniwa noyi laya. i i i hosi ya ya i hosi ya valoyi. valoyi queen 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 it's a queen queen mother awa mani A na n'wi yimela loyi. Hayi, mo ni tshama kwala. Rirhandzu ra mina baby ri kangaka ka wena nkhethile every time hleketa hi wena yi ku Mahori, Ndabezitha mani mahori ni huma muti wa n'wina. kwale ka hina kwale Eh. a mi endla hi ka hina Ah, ah, ti ku tihlampfi na. tihlampfi ta yini ni lele mani ku ni ya tihlampfini i mani loyi ni nga n'wi byela ku ni ya tihlampfini ku mheni loyi huma muti wa mehe ni ti fambela Oh. o loyi ni nga n'wi byela ku ni ya tihlampfini ku na loyi ni nga n'wi byela ku ni ya Swi ri tihlampfini mehe timhaka leyi yona. ya ku yini Walowa mani. o na n'we Walowa. Ndabezitha mi vula ku mina na lowa Walowa. o mi ni vona xivonini na n'we Ndabezitha Na Hayi mhaka leyi yona khona. mani. A ni hlamala, Ndabezitha a ni hlamala ku mhaka leyi why? Ndabezitha na n'we n'we mi vulaka ku mehe mi ni vona Hayi xivonini mehe walowa tihlampfi ti kwini? Hikuva ri a wu ye tihlampfini. Ni lele Swi ri mani hala ku na mhaka leyi nga ni kona. lele mani ni ku ni ya tihlampfini Hala ku na i mani loyi ni nga n'wi lela ni ku Ku ni na ya mhaka tihlampfini yi ta hisiwa sis. Ndabezitha yi Yi ta ta hisiwa hisiwa. swin'we mina n'we yi ta hisiwa swin'we mina na n'wina hi ta hisiwa swin'we Ndabezitha Vona, ni ku nyika masiku manharhu. A ku na Teka swilo swa masiku wena i lama mi famba. nyikaka wona. Otherwise ku ta ta gandaganda la. Gonda I ta gonda teka ya le swilo kwihi? leswi. Hi bendo leyi. La hi le ka mahori boti la hi le ka mahori Ndabezitha la hi le ka mahori Mbekezani la a vula swona mani. Ndabezitha mi ndla swilo Ni swo nyika huwa 3 days, three days a ya ni le kwihi huwi. 3 days Hi karhele ku swi swa hina ni swi nga fambi nyikeni mhaka wena. n'hweti ni nyikeni n'hweti Ndabezitha n'hweti a ku vi n'hweti la a ku na ku ni ni longa ni ya Me a va ha ku vuyi, ta a ka ha longa endleki nchumu. I mhaka mali mi ya va marhumbi. lowini vana va n'wina Ndabezitha mi lowe vana n'we ku va nga ha vuyi a ni a mi va ndlisa vutsotsi a mi va ndlisa vutsotsi mi dya swakudya swa hina mi teka swi yini yini swa hina mi swi va ka n'wina mi va mi lova lowu xa Ndabezitha ni lele mani ni ku ni ya tihlampfini Mbekezani Mbekezani a vula swona mhani loyi wa lowa. Vana va mha a va ha vuyi. Nsati wa mha a nga ha vuyi. Xivoni lexi a hi xona mani. U fane a famba nhwenya loyi. Dlala sasa dlala sasa dlala sasa Hi vana va kahle, hi vana va kahle, a levele munhu. Hi vana va kahle, a levele munhu. Ina, ina, ina.